Armas rahvas, jätke meelde tänane õhtu Londoni olümpiastaadionil, kus meie mees Gerd, olümpiavõitja ja maailmameister, haaravas kettaheite võistluses võitis taas olümpiamedali. Armas rahvas, jätke meelde tänane õhtu siin medalipeol pubis. Jätke see meelde, rääkige sellest oma vanematele, lastele, lastelastele, kirjutage oma mälestustes, et teil on elus vedanud. Teil on võimalik oma silmadega näha, oma kõrvadega kuulda, rääkida ja mõnel ka patsutada Eesti kõige aegade üht suuremat sportlast Gerd Kanterit. Ja hüüame nüüd Gerdile veerkool täiest südamest ja rinnast kolmekordse hurraa! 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 Hurraa!